Hola, les presento Canto de Sirena de Gregorio Martínez. Es una publicación del desaparecido periódico Página Libre, que cada domingo publicaba periolibros. Periolibros fue una publicación de Manuel Escorza. Perdón, fue una idea de Manuel Escorza. El autor de Redoble Porrancas tenía proyectado educar al pueblo publicando novelas literarias nacionales y extranjeras como si fueran periódicos. Nunca pudo hacer realidad su sueño porque murió en un accidente de aviación. Pero Página Libre lo hizo realidad. Fue el primer gobierno de Alan García. Página Libre fue un periódico aprista, un buen periódico, una de las poquísimas cosas buenas que hizo el APRA en su primer gobierno. Es una pena que el periódico haya desaparecido cuando acabó el primer gobierno aprista. Y con él, periolibros. En la parte de atrás dice lo siguiente: esto no es una historia, es un canto. En octubre, mes de los ahorros, canta las sirenas. Gregorio Martínez. Y tiene ilustraciones, de pinturas. El protagonista es un negro. Y retrata la vida de los cholos y negros de la costa. Como puede ver, acá dice: los peones me veían irme con ella al borde del estanque donde había árbol de mora. Después me preguntaban: ¿cómo está usted, don Candelario? Y así. Era ateo, Gregorio Martínez. Murió en su ley, murió sin creer en Dios. Vamos a ver. Acá hay una parte que dice: el misterio está aquí, en la tierra. Tiene buenas historias. Lo bueno de Gregorio Martínez es que él, siendo cholo,
En esta novela piensa, siente y escribe como un negro. Eso es un gran mérito. No todo el mundo hace eso. Miren esto. El protagonista siendo un niño. ¿Quién ha hecho la historia santa? Aquí el personaje llega a conocer a Julio Cetello. Labora para él. Tuvo el auspicio Periolibros. Periolibros tuvo el auspicio del Banco de la Nación, del Banco de Vivienda y de Pesca Perú. A excepción del Banco de la Nación, Banco de la Vivienda, Pesca Perú, murieron con el APRA, desgraciadamente. Los llevaron a la bancarrota. El Banco Industrial también quebró. Deberían publicarse libros así. Y venderse a un precio que los jóvenes puedan comprar, porque la educación en el Perú está bajísima. Ya ni siquiera se enseña bien nuestra historia. Ahora estoy investigando los jóvenes y adolescentes la historia de nuestro país y ya ni siquiera les enseñan cuántos incas teníamos, los más importantes. Ha decaído terriblemente. Y en literatura ni hablar. Manuel Escorza fue encontrado en el avión que se estrelló con una bolsa de dinero. Estaba con sus dos manos. Así, no soltaba el dinero. Le dieron una buena suma de dinero que nunca había tenido en su vida. Y se aferró a eso. Es lo que se dice. Pero se debe rescatar esto. La próxima vez, cuando vean una novela de Gregorio Martínez, denle una ojeada y si le gusta, cómprala. No tiene nada que envidiar a Mario Vargas Llosa. En verdad. Y no tengo nada contra Mario Vargas Llosa. La única diferencia es que Mario Vargas Llosa tiene una publicidad que lo va a acompañar hasta que se muera. Y Gregorio Martínez nunca tuvo la publicidad que tiene Mario Vargas Llosa. Sin embargo, es un gran escritor. Les recomiendo que lean, y por lo menos vean la sinopsis. En octubre no hay milagros. Y otras novelas suyas. Y cuentos también. Chao.